Det var det ut att bli. Tämä on vist kuulisin. Tuleb 250, tuleb, tuleb. Ja auto tuleb. Number 60, Karl-Sander Joonsson, Volkswagen Golf R 249. Tema välja sõitis, tema oli üks neist, kes sai siis uue katse. Ja 249, A-klassi masin. Sama klassi masinaga Ketlin Rohtla on järgmine. Tema sõitis oma Cupraga välja 251, aga vaatame nüüd Eeva Rohtla. Mis Eeva välja sõidab? Eeva esimest aastat meil siin sõitmas on. 251, võtke välja! Ta võitis siin koolda.